Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas pasama kinibugog tayo alumar. Identero paginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto! Aldaw ti Miyerkules, kuros-kuros, as Wednesday, gagayim kayong kakabsat, 22 ti mabilang idibulan ti Pebrero 2023. May danong ka na kayo, babayan ti ENR Online, ti sabali pa nga parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto! Dari abo di pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz, technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, tapno idasarmi apo di damag nga amumi nga pakasiknan tay amin asa nga pada. Pagsasaritaan dito apo, dito panangipaayen, ti LTFRB, ti ultimatum, nga panagpatingga, ti panagpasada, dito ay traditional jeepney, sirintero apagilya na Pilipinas, na markaan na po, Hunyo 30. Anya ti reaksyon, manipod kanina day ti transport sector, kang runaan na po kanina gipaspasada, kanina ti traditional jeepney, gagayim keng kabzat. Iti sabali nga bangir, suspect, iti pan nakaambos ni Governor Adjong, gagayim keng kabzat iti Lanao, napapatay babaen kadagiti parak, gapu kano apo iti weno gapu talimmaban. Iti sabali nga bangir ni Vice President ken Education Secretary Sara Duterte Carpio, kinunana nga saan kuma nga makibiyang diti local officials kang runaan na kadagiti mayor iti ranking dagiti mangisursuro wenno mamaestra gagayem ken kaabsat ije balasyo taaw Russia kimmalasen apo iti Nuclear Arms Treaty. So kahit nakadinga sa wen nga babaen iti kakalas na iti dati nga trato wenno tulagan ti Russia ket establish rin na napo ti armas nuklear. Gagayem ken kabsat nga daytoy pagamamkan ti sangalubungan kakabsat ken gagayem dagitay nasyon nga mangistablisar ti armas nuklear, kakabsat nga kas iti pagilyan nga Russia, gagayim kakabsat. Di ba ni North Korea, tunggal ada digiti uswat na apo nga ballistic missile test, do digiti mangkondenar, kakabsat ken gagayim. Iti sabali nga bangir, agsublito yun kabukbukudan tayo nga lugar, dito yung duwa nga soldado apo, nga mapanmang rescue, no coming to rescue team, kada ito natnag nga Cessna plane ni Albay, natayda gapo iti ambos. Kaya ada tinagbali na po nga rakurak apo manipod diti kaila na ilya na pulisya unit ti gobyerno nga mapaigetan ti pannakailako apo ti PNP uniforms. Malagip yun diti pannakatambang ti Vice Mayor ijay apari Cagayan nga digitay ng tambang kadakwada nga nakalugan iti may isang red plate vehicle ket digitoy apo ket naka-uniforme iti uniforme ti pulis dete blue uniform dagiti kameng tinailya na pulisya. Dagitoy ken sabsabali paaya ay winggayam manamdama po makainuman teto ni Mr. Charles Bumanglag manipod ti barangay 6 San Nicolas Ilocos Norte may isa kaditay agnig negosyo ti mangga amutemeten digiti negosyante ti mangga manggo-growers ko na tayo mapandagi spray kaditi mangga pabungaen da. Nagbalinen nga problema digitoy nga negosyante apo ti sakit nga kurikong nabayagin na tawen nga lablabanan na po dito nga negosyante dito nga sakit ti mangga. So anan tinagdurasan na na dopi dito pundo na po nga in por supuesto ti gobyerno especially local government units tapnon ti kasta may kanda apo kadito agas may gatangan da kadito kasapulan da apo nga pang paksyat kadito nga sakit gagiyem ken kabsat Ota, panagbuburas man ni timangga, amwen tayo apo, ada ka din nagbaliwan, wenno natellay ka din, tinasao nga sakit, timangga, wenno nagtultuloy. Dagitoy, ting kami dasar ka na kayo, tilasod ti may nga oras, para di programa tayo, Damdamag ni Berto.
Daytoyen tinurore di kiti agisem karidi daan na lugan wenno di kiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Kuati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kas na mapreventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket compressor katan. Iso ti pinaka-puso no kamang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tatlong kas ta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na, Mang Robert. Kaya ito barado. At ag-barado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, kaya takil ti tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi men DJ compressor no ka, Mang Robert. Okay, insigida po ka-inuman tayo ni exclusive nga interview tayo kani Mr. Charles Bumanglag, manipod dapat iti Barangay 6 sa Nicolas Ilocos Norte. May sakadagitay agpagpabunga, agis spray iti mangga. Pagsasaritaan tayo apo dito numanon nga tawen nga problema, dito nga mango growers ti makunkuna nga sakit akurikong. Okay? Nembag nga aldaw mo Mr. Charles Bumanglag sir. Live ka iti Damdamag ni Berto iti ENR Online. Good afternoon Mr. Bumanglag. Okay. Okay, kumusta ekman ko ti deti negosyo yo, deti pa nagpabunga, paamok pa nagbuburas itan iti mangga, Mr. Bumanglag. Kumusta ti apit wenno pa nagburas kadagiti na pa na-sprayan nga mangga, especially native mangoes, Mr. Bumanglag? Ano na yun adot mga pabunga manggata dati problema nga kurikong. Okay. Ito nga ano na tugtutay ang manggat dito Ilocos Norte, sir. Okay. So kayat na nga sa wen nga deti mangga nagtarin na DJ sakit nga problema no mano nga tawenen tinapalabas deti kurikong, Mr. Bumanglag. Okay, sukayat na nga sa wen, nagtalinaed nga problema yo, deti sakit ti mangga nga kurikong, Mr. Bumanglag. Ano sir? Kayat na nga sa wen, nagtalinaed nga problema para kada kayo nga agnegnegosyo ti mangga deti kurikong. Oo sir, isa problema may itata. Okay. Aglalo iti parte natin nadalimdam nga parte si ayan si Manggan giti agbabasa. Isa ti ayan na digidya nga kurikong. Okay. Di ba aglalo ko mano agtudo sir, mas lalo man nga agatake ti kurikong no kuta bumlag jay daga. Sa ito naginit ijeda man na agataken sir. Okay.
So, ano di kita inaaramiden nyo, tapnon mailiklik, iti kurikong, di kita pabunga, or bunga, di kita inisprayan nyo nga mangga, Mr. Bumanglag. Ano di kita aramiden nyo, tapno mailiklik, di kita bunga ti manggayo, Mr. Bumanglag. Sir, at pagpabalot tapos may salba ko kula di bunga di mangga. Tayo sumuti the best nga pakaisalakanan di bunga. Kaya't na sa ugan na tunggal bukel ti kada puon ti mangga bungunin nyo, Mr. Bumanglag. Sir, hogyan min no 45 days to 50 hanggang 60 days ng kwan sir nga kwa. Balutin mi di mangga tapnon tigas na makagati ko repong. Okay. Saan nga rod nga na nagbalin nga additional expenses winunayon nga gastos yo? Siyempre, di mo met masulo nga may saka nga mapan na mangbungon kadeta amin nga binukel deta bunga ti mangga. Di kad ang mangsweldo ka kadita taom, Mr. Bumanglag. Di pinag-spray sir, kasi naman di pinagbalot mo halos agpado dati gastos. Okay. Di kad Bayad na ako. Isuti may idagdag nga gastos mo nga gastos mo nga agispray. So kaya't na nga sa wen, halos nagduble DJ gastusyo at DJ gastusyo nga agpa-spray, then manayunan iti gastusyo para di pa nakabungon ti bunga ti mangga, apo Bumanglag. Sir, kasi yun ko sir, manayunan, gastos mi. Halos agpada, dati pinag-spray mi, kan DJ pinagpabalot mi, sir. Okay, so gaputa kas jay, nagduble, DJ expenses yo, kumusta? At dapay lakita, di kita kas kada kayo, agpagpabungat ti mangga, when no tabla maabak, apo Bumanglag. Karamihan na sir ko di kita maluglogi so nga bimasit ti produkto tayo manggati Ilocos Norte sir. Okay. So DJ presyo uray no rumwar kay pay ka DJ kasjay gaputi kadakkel nga gastosyo iti pa nagpadakkel ka di bunga ti mangga apo Bumanglag. Kasi na po Diyos sa araw kami adamot basit makita mi. Okay. DJ may sa tunggal bukel sa gaysa nga mabungon wenno di sa nga saray nga mangga DJ ti mabungon na apo Bumanglag. Sa gaysa mi sir nga bungonan no kumang 5 talo sa gaysa mabalot han no yes, may sasar ay sa gagay sa may nga baloton sir. Okay. Anat usa rin nyo nga pangbalot, is it papel, cellophane, or ano? Anat usa rin nyo, Mr. Bumanglag, cellophane or papel? No po sir, agtugtudo, pagbalot may din, director din po sir, usa kami nga pagbalot. No bulan ti October, November, mabalin dahil ti konokwan, ti newspaper no po, sir. Okay. Digad gatangin nyo pa, digid jay nga pagbungon. Gatangin nyo, digid jay nga pangbungon nyo, iti bunga ti mangga, Mr. Bumanglag. Sir, gatangin nyo, digid jay nga pagbungon, kadigito nga mangga, Mr. Bumanglag. Well, sir, sa pagbalot mi no kwa, agapo pa di Manila no kwa, o i-order mi. Okay, Mr. Bumanglag, should you quality, since nga deti ti sinirek mo, idi mangrugi ka, nukit kita DJ sizes or quality, ti mangga, nga mapataod jo, pimintas or immalas, bimaba ti kalidad na, gapoy ti deti nga sakit nga kurikong, po Bumanglag? Ko sir, pinintas ti outcome di mabalot nga mangga. Napudaw kas na nagapumutlat Davao no ti na sir, outcome da.
maluuman. Okay. So, di ba, I think mamindwa kayo in a year. Nga, mamindwa ti pa nagpasuyot. Ano ti mas napimpintas nga kalidad? The first or the second one? Apo Bumanglag? Kasi sa nga 20, pinangugin Agosto, diretso kang itimangga. Ti kapintasan nga pinakabukas diya mangga bulan ti January na po daw diya mangga no kwata ano na matudtuduanan no kwa sir. Okay, suka dagitoy mano ti presyo ti mangga. Di ba may small, medium and large? Kadagitoy manggayo. Mano ti panaglakuyo? Kadagitoy nga alal daw ti mangga apo Charles. DJ takil na sir, 75 per kilo pelang tinata. Okay. So dito next sizes, smaller one, agpapada ti presyo, Mr. Bumanglag? Nalaklaka DJ, mabawasit na sir matlaan. Adda by size na. Okay. No jak agriro iti pananglagip, adda giti na ipursu pwesto nga pundo, agga po iti local government units together with the national government, babayan ti Department of Agriculture, tapno matulungan kayo ken mapaksyak dito nga sakit. No jak agriro, more or less 5 years nga problema yun detoy. So aging gana ita, saan pa'y nga napaksyat dito nga sakit, apo Bumanglag? Narigat nga pagsapon sir nakasla ko kumadete nga sakit si manggan kasla nakasimilyada iti dagan no kwa so nga narigat mo nga narigat ang mapagsapon deta nga sakit nga kurikuhan sir. Okay. So kumusta digitay na ipurpurso pwesto nga pundo nga maipaay nga tulong kada kayo, nagtungpalmet la kada kayo. Apo Bumanglag. Sir, kasi na po Diyos at palmat na kada kami. Okay. At damawat may nga calcium, makina, pag-spray, digidya sir ti itagda, iti DA. Okay, I think may isa kadagiti asosasyon ti mangga da kayo nga mango growers at dagiti seminars agingga kadagitoy awan pay digitay nagbalin nga adal or wagas tapno mapaksiat nga mamimpinsan dito nga sakit babaen iti panangidaulo ti gobyerno apo Charles. At damot sir no dati pinag-meeting niya po Karding Tolentino no kwa sir mamumong kami matamin talaga nga awan agas na nga sa balin no di meti pinakabalot ki mangga sir. Okay. Parang dito nga insekto mapan iti uneg ti daga. Digiti may bagbaga idi then agruarda isudat mga silod or mga pektar kada giti nga mangga apo Bumanglag. Awan sir, mapandat yan ti uneg ti daga kasla man ti pinagkunada kasla no dete agpudutan bungunan na di bukod na nga bagbagi di nga kurekong nga isalsal na yan ti pati daga santo tumaho doon no at maangot na nga naalsem kano agtudo no rumuadan no kwa sir agatat. Okay. Iti kaado ti prutas nga naalsem. Apay nga ta nga manggalang. Ada kadi nakasaludsud ka na kayong kadi ti technicians no apay nga manggalang ti mapapektaran or adda pay sa bali nga klase ti prutas nga siluden dito nga klase ti insekto apo Bumanglag. Kuan na pay ko sir. Papaya, santol, tiraan na pay ti kamat sir. Kun dati papaya, saba. Okay. Okay. Dito dito probinsya tay nga Ilocos Norte. Sa dinno ti pakakitaan nyo ti talagang kaadwan kadigitay insekto nga mangsilod iti mangga apo Bumanglag. Ilocos Norte. Ayan na. Ilocos Norte, awan digitay selected nga munisipyo
nga sadjet ka adadda nga pagrairaan tinasao nga klase ti peste wenno sakit apo Bumanglag. Ay, timot lang ko sir, ilogos na ko sa ti, paka-amwak nga agtawad ti Kurekong. Malaksid itatata pumudutan, medyo aglelo dansan. Okay. So, di kiti mangga tayo. Dati-dati parang mapandapay balasyo taawen. As of this time, adapela di pang export nga kwalidad ti mangga nga mapataod tayo ti Ilocos Norte. Apo Bumanglag. Awam na ti konser, sumsumret ti Ilocos Norte nga exporteran, o diti deklamot diti partes ti Pangasinan sir, no, ada uno Davao, no, ada sumsumret nga exporter. Okay, so digiti mangga tayo dito lang Pilipinas or Ilocos Norte lang ti paka lakwan na Apo Charles. One sir. Dayan ti Pangasinan kan diti Ilocos kan datay diti Ilocos Norte sir. Manggatahan unay adungan. Okay. So, aging ganat ka ti harvest, panagbuburas iti mangga, Apo Charles? Dati ingganat ti Maya, adan po kaya lamat tagdagay sa nga paindo no bulan ti John, hindi na udi nga nag-spray, iso tinakaapit na di pinasuyutan da sir. Iso nga madapawan to ti bulan ti John. Okay. Di ba the whole year round dalamat tamit makikita tayo nga mangga kada iti merkado, especially groceries digiti dadakkel nga malls. So digiti no kwan no haan nya saan tayo nga season dito Ilocos Norte agapot sa bali alugaran na po Charles. Sir, agapot Davao, Cebu. Ipagapan na ko sir. Okay. Diti mangga ije Gimaras. Kumusta? Ti ano na dito? Isisarik na iti kabukbukudan ting lugar. Parang yan yung pinakamasarap na mangga sa Pilipinas. Gimaras mango. Apo Charles. Jakla tayo na konser jak malasin no nagdapot Gimaras so no ko diti lakot yan timul tayo diti Ilocos Norte sir. Okay. Mr. Bumanglag, sir, thank you very much. Itintad mo akong daway. Nga makainuman da kayo iti dating aldaaw, iti programa tayo Damdamag ni Berto. Thank you very much, sir. Thank you. Okay, maraming salamat Mr. Charles Bumanglag. Ni Mr. Charles Bumanglag is from Barangay 6 San Nicolas, Ilocos Norte. Nalagip tayo nga ro dapo itatay gaputa panagbuburas iti mangga. Amuyo no diya kagriro so magmamano na tawen 5 or nasursurok nga tawen nga immentra dito nga sakit ti mangga dito Ilocos Norte. Ti muna nga naka-detect is Pangasinan ada digiti aramiden da idi gagayem kay kabsat nga papaasukan da dito mangga ngem haan nya epektibo. Isu nga idi tiyempo kas gobernador ni Apo Senador Amy Marcos ti presidente Apo dito Mango Growers Association ni Apo Ricardo Tolentino. Ada digiti na ilatang na por supuesto nga pundo para kadakwada tapnon ti kasta matulungan da gaputa aganik kida unay di aganil da unay Apo iti panakalugi gapu pa ilay nga po iti dito nga sakit tatta saan lagayam nga mangga even saba papaya gagayim kay kabsat apektaranen dito nga insekto kurikong ti pangawag da kakabsat keng gigim. Ken saan lang nga po nga dito probinsya nga Ilocos Norte kas ko nakita tay imununan sakit di apo nga naka rikna or naka-eksperyensya nagsagrapa digitay mangga iti probinsya ti Pangasinan ken sabsabali nga paset ti pagilyantay nga Pilipinas. Amuyo idi adu digitay mangdayaw apo iti production ti mangga. Diti kalidad ti mangga nga mapataod tayo apo iti kabukbukudad tay nga probinsya. Nga midi simlumpot dito nga sakit gagiyem kamsat nag-down apo ati production no pay kadagituyen maad-adal da angem nagdublet gastos diti agis spray agasim deta no manuribun to bunga tamangga saggay saem mapambungunen gagi ay sus apo aya gagiyem kay kabsat ayat dalang nga masalbarda apo di puunanda
kakabsat keng gigiyem, di ginastos da apo para iti panag-spray, gaputa adumet apo ti masapul da nga agas, tapnon ti kasta mapabunga, mapapintas apo di panagdakkel, di mangga ket napintas ti kalidad na aging gana nga maluom or maburas, kakabsat ken gagiyem, yun pala yung technique, dapat na po daw ti mangga, nga nga digitay mancha-mancha kada dakurkuri adda batik-batik na gagiyem, digem ti pagrukudan iti kalidad ti mangga gagiyem ken kakabsat. So sapay apo ta maka discoveren tumet laeng apo digiti siyentista tayo, especially digiti taga Department of Agriculture, iti agas nga mamimpinsan nya mang paksiat, kada gitoy nga insekto apo nga mangsilod, kada gitay bunga ti mangga, papaya, santol, saba, o digiti taga Davao, gagiyem kay kabsat, iti kadwan ti plantasyon ti saba, gagiyem kay kabsat, nagbaling nga tamit niya problema da detoy, kada gitay produkto da nga saba, ket namakpay no dantuman sa balin or sa balin tuman na klase ti prutas ti mabalin nakarayat da nga siluden wenno apektaran, di kiti sanja kada yung takataltalunan, ket aging gayta di nga kaundena na po ket awan pa iti na diskubre nga insecticide wenno agas nga mabalin na po nga usaren tapnon di kasta mapaksyat dito yung insekto nga mangituntun da apo iti dito nga sakit dito produkto tayo nga mangga dito mauawagan iti kurikong, gagiyem ken kabsat. Okay, kasangmanan niyo tultuloy tayo apo, padaanan niyo di sabsabali pa nga idasarmi kada kayo damdamag. Agyaman tayo kada iti sumaganad. Agyaman tayo apo iti Blue House Beach Resort iti Barangay 37 Kalayab, Lawag City. Padaanan niyo apo. Dati na indakla na promo ti Blue House Beach Resort iti Barangay 37 Kalayab, Lawag City. Mangrugi apo iti Marso 1. Amin nga mapan aga kupar kada kitay cottages or shades tibiyang ti Blue House Beach Resort. Maikan kayo apo iti raffle coupon, raffle coupon nga detoy ket pilapan nyo, isurat nyo dinagan nyo, te address nyo, then telephone number, signature, DJ stub na, i-drop nyo kada iti tambyulo da gagayim keng kabsat, then DJ coupon idulin nyo. At maangay ito apo nga weekly draw, mangrugi tayo na po iti bulan ti Marso. Iti weekly draw gagayim keng kabsat, mga bak kayo apo karite canned goods, imported canned goods, kaya tilologa, imported canned goods gagayim t-shirts, kaya nadapay kas nga 200 pesos. Adan to ba'y maangay apo nga mid draw, di katingaan apo dito nga promo, aging gana dito di bulan ti Mayo, adapay dadakkel nga pa-premyo nga atiwen nyo, gagayim keng kabsat. Kastameten nga into no grand draw iti bulan ti Mayo, cash prices, cash prices apo, grand prize, nga cash, 10,000 ti first prize, 7,000 ti second prize, ken 5,000 ti third prize. At dapat consolation prizes apo, dito items nga insagana apo da Mr. Rexy Buyat, ken ni Mrs. Nancy Buyat, ken ti si Bubukela Familiana, cash paset, ti panagyaman da kada kayo. Maaramid tupay apo ti pasalip iti beach volleyball, kastameten marathon, kastapay gagiyim keng kabsat nga adapay digitay pakulo nga kaskuma iti drinking beer, drinking soft drinks, gagiyim keng kabsat nga adda kay batugan na when awaten nga premyo ti mga bak. So anya pa iti urayen mangrugin to no Marso 1, mapantayo na po iti Blue House Beach Resort, Barangay 37 Kalayab, Lawag City. Tapno may kantay ti chance nga mga bak kada iti kakadakkel pa premyo. Agyaman tayo po kani Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo ti Baguio, ket kayo nagpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much, iti Cherylins Crispy Chicharon. Tinaimas nga chicharon, nga may laklako apo iti ground floor, ti San Nicolas Public Market, pakiramanan din sa sabali pa yung putahe. Aggatangin na po, iti Cherylins Crispy Chicharon. Babaeng kada Mr. Henry Vallador, ken ni Mrs. Cherylin Jacinto Vallador, nga agnanay di Santa Maria, California, Estados Unidos.
Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North Lawag City. Laudin laing nga po ti Cabeza Elementary School. Amin na construction assistance nga kasapulan nyo. Iserbi ka na kayo. Iti naing kalitigan na presyo ti TMT Construction Company. Manipod plano aging gana nga malpas ti pasdek. Asistiran na kayo ti TMT Construction Company. Babayan ka ni Honorable Telwin Tapawan. Thank you very much, Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka rin ang kakalaing aircon technicians, tapnon ti kasta urnusen da, ti problema ti aircon ti lugan. Agyaman tayo pa, iti John Floor Apartment, nga masarakan ti barangay 50 Butong, dito Siyudad Tilawag, babaeng ka ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., kay ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta, Manipud, Honolulu, Hawaii. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Ken maraming salamat, Ma'am Esmer Galisinao, Manipod, iti Barcelona, Espanya. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka iti balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadag iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di iti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, diti Siyudad Tilawag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns iti babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar apag titipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kumudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na,
subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Okay, tuloy. 38 na minuto sa apunti na palabas. Kalpasan, ti oras tayong alas 12. Tuloy po ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Yeah? Okay, adadatin parwara po ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board Technical Division. Nga, di kita'y traditional jeepney, di kita'y nakariingan tayo apo nga pampasero nga jeep. Di kita'y para, ariya, kung muna di, kakabsat, wano saan, tugtugem di bubidana, no kayat mo ti agsardengen, agdisdum sa agen. Di ba, traditional di jay, ang jeep, gagiyem kabsat, only in the Philippines. Di kita'y jeep ni apo, ket I think partwat apo, di kita'y Filipino, assembled na ito. Dua nga kumpanya idi, I think 60s or di pa di 50s, apo idi ma-discover di kita'y nga jeep, dito kita'y Francisco ken Sarao, Digi apo dito nagkaunang agpatpataod wenno agas assemble iti passenger jeepney idi ununana gagiyem itatta napanunutan ti gobyerno nga i-phase out dagito igapo ka di sistema wenno klase ti makina gapu ta dagito ket agibuga ti asok nga mabalin namang pulyot iti aglawlaw so aginggana kanu iti Hunyo 30 laengen iti dito nga tawen ti biyahe di kita traditional nga jeepney. Sigo na po iti LTFRB Technical Division Head Jewel Bulano, ada namin upaten nga gundaway nga naipaay iti pawayway karin operators tapno mabukel ti kooperatiba da kaspaset ti panangipursigi ti gobyerno iti modernized jeepneys gigiyem kang kabsata. Inayon na pa nga agbalin nga exempted laeng din so magmano nga traditional jeepney operators nga iti agdamaket urnusen dan di kitay membership da iti kooperatiba inpeteng ti LTFRB nga aging iti Disyembre digiti operators ti traditional jeepney ket malpasdan ti panakimiyembro da apo kadigitay kooperatiba. Impasigurado met ni Bulano nga tulungan da ti problema digitay wenno pa nagkurang ti lugan no mamimpinsanton nga maikat digitoy traditional jeepney kadigiti kalkalsada nga agpasada. Ito yung problema. Di ba yung pagrehistro tilugan gagayem keng kabsat maidadalan dati emission test apo tatta ti kayat da digitay moderno nga jeepney gagayem keng kabsat moderno nga lugan adda makita tayon digitay agpaspasada dito probinsya ti Ilocos Norte modern na buses gagayem keng kabsat Didi apo ti maysa kadagiti kayat ti gobyerno or the rason ti gobyerno tapno isardeng da apo digiti traditional jeepney gagayem keng kabsat idi balasyo tao adamiten digiti electronic jeep rechargeable nga detoy napaniknikan na po kadagiti na sao nga pagilian nga mas nadaldalos mas napimpintas apo nga usaren agagiyem keng kabsat para iti safety nga aglawlaw ngem ti panunutin tay ditoy kasanon digiti di nakabalinan ti gumatang apo ti kastoy ti kangina nga lugang ket nangina digito apo even balasyo tao ada digiti kaabagyan tayo apo nga makasangsango tayo no kwa from Canada adu kanu ijayen ngem nangina gagihim keng kakabsat DJ nga klase iti lugan na papagayam so dahito ti may sa kadagiti problema ita dagiti addaan iti traditional jeepney
gagayem keng kabsat. No kasano nga makabalinanda o amo tayo metapos ti sitwasyon ti transport sector. Presyo ti gasolina ti kangrunaan nga problema. Awan kita, basit ti kita, adaman kita da, saan niya kaslaidin gapu ti kinangina apo ti gasolina wenno di ti petroleum products po. So no ingganala ti Hunyo 30 na okay, no pa adapan nigurado apo ti LTFRB babae na po iti deti opisyal ti nasaong ahensya gagayem kabsat ni Mr. Jewel Bulano iti LTFRB Technical Division tulungan da ti publiko no addanto pa nagkurang ti lugan nga agibiyahe kadigitay tattao nga mapan kadigitay pagsirkanda nga trabaho wenno anyaman na po nga biyahe nga kayat da nga papanan gagayem keng kamsat tulungan da. So anat itulong to ti gobyerno digitay kadimet jeepneys wenno luglugan nga digitay makuna nga safe nga kas kadigitoy modernized vehicle nga kayat da nga isukat kadigitoy traditional jeepney. Yun yung talong nga kaabsat king gigim. Adda makaumanay kadi nga units ti gobyerno nga mabali na pang supusok da nukas pagarigan ta ma face out danton iti kalkalsada digitoy nga traditional jeepney gagayem keng kamsat. Abuyo adu pa digitoy atap nga adda digitoy connivance kaditi suppliers kaditi opisyala po ti gobyerno tapnon ti kasta kumita digitoy especially imported. No imported apo di custom duty na dakkel gagayem keng kabsat digito nga dakkel ti pastrigenda or kitain ti gobyerno especially digito ekonomista nga no masukatan ti kastoy ti kadakkel na nga bilang digiti jeepney nga magmagna ka digiti kalkalsada kastoy ti pastrigenda tayo yung mga ganon di ba kasjay o kitaem padasem adda ko madetekid dawen na po ti publiko or digitay mangkit kita ti sitwasyon ti panagbiag ti tao. Dila mabali na po nga ikatente pela dito kastoy nga buwis, dito taripa ti kastoy, dito buwis para iti kastoy, tapnon ti kasta lumaka. Petroleum products ti pagsasaritaan tayo. Di ba nakadado nga pagbuwisan ti petroleum products nga mangitunda po tinangato nga presyo, nurumwarto na po kaditay pumping machines, gagihim kabsat dito gasoline stations nga mailako kada tayo. Ado di kita mangkidkid daw. Ikatente pela ti tax dito nga petroleum products. Anat reaksyon, di kita ekonomista. Anat reaksyon, di kita opisyal ti gobyerno. Kunada saan takastoy. Matellay dito nga proyekto. Awang pangalaan tayo iti kastoy. Anak ti salbag. Kay kaya't yung adna ma-implementar nga proyekto ng dito mapalag-an ti tao. Gagihim keng kamsat, di ba? Ada di kita kakasjay nga sitwasyon apo iti gobyerno tayo. Nga uray makita da nga agtungtunglab ni taon gagihim keng kamsat. Haanda nga kayat nga tellayen wenno pugsaten ti pan naka-implementar ti pagbuisan gaputa maparalisar kano dete kastoy nga proyekto. Digitay local government units gapu apo iti local government code adda karbengan da apo nga mangrebisar kadigitay local tax law tax code ti maysa nga LGU 5 years after 5 years di naudi pa nakarebisar na irebisar da manen di ba? Di ti mapaspasama kung uri lag puypuyat di kaming ti konseho, kaming ti sangunyang panlalawigan, tapno laing maplanchada apo di pan nakarebisar ti tax code ti maysa nga lugar. After 5 years, nga naudi nga pan nakarebisar na. Dapat ilag ko na nakakit nang skene na ingato tayo ti kastoy nga babayadan iti deti nga munisipyo gapota agpito nga tawenen niya sa antay nga rinibisar ti pagbuisan ket ti bilbilin ti local government code after 5 years mabalim mo manen na rebisaren. Anak ti salbag nag-survey ka dimeten ni local government unit gagigim kay kakabsat no simmayaat ti panagbiag ni tao nga agbaybayad ti buwis after 5 years gagiyem yun sana yung digiti ada ocular inspection ada ti survey nga mayuswat simmayaat kaditap no kabalinan nang ibaklaya DJ kasjay nga pagngatwan ti buwis gagiyem kay kakabsat di ba so nga nunod duma parang sorry for the word buklis ti gobyerno gagayim buklis da unay tilat tapang panunutin da ada maipakita da nga proyekto ada maipakita da kastoy nga di da panunutin no kasal trigat ti tao dandani isu aminen pati pagilom mabisanen gagayim keng kabsat agpaiso nga ti paka i-chargean na
di kita kumpanya nga agpatpataod kasla kumata value added tax, ada serbisyo, ada products nga mapatungan. Ngem sinot pag sanekan ni proyekto, sinot pag ni produkto, sinot pag sanekan ni serbisyo, hangga dati nga datayo nga tattao gagayim kayong kabsat. So nga no duma sa anak nga kumporme or pabor kada gitoy nga maararami dapo iti binig ti gobyerno. So kitain tayo, sigurado nga dati naindaklan nga makadidigra nga reaksyon manipod kaditay drivers and operators di nga traditional jeepney kalpasan nga inpettengen na po ti LTFRB ti panagsardengen na mamipinsan nga agpasada dito kadagiti kalkalsada, especially apo kadagiti dadakkel nga syudad, to include Metro Manila, gigiyem kay kabsat, anya ti agbalin na po nga epekto na kadakwada, nukas pagarigan ipilit ni gobyerno aglalo ken ni LTFRB nga sukatan ni driver ni operator diti jeep na iti modernized jeep gagiyem kay kabsat from that traditional jeepney. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailan, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, idikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kuati napintas nga pinangikwa ti lugan ket dapat nga dadaya rina di airconda. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagid ti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-mist to igenta evaporator na isi pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no ka mang Robert. Okay, tuloy-tuloy. Titay pa nagpipinadamag. Nagsasaro na apo dito ambus kadagitay government official. May sa apo ijay Lanao del Sur ni Governor Mamintal Alonto Adjung Jr. May sapay apo dito Vice Mayor dita Apari Cagayan gagayem kayong kamsat. Nupay kasta dito suspect apo iti pa nagtambang ijay Lanao del Sur nga nakatambangan apo ni Governor Mamintal Alonto Adjung Jr. iti Pebrero 17 segundo iti Philippine National Police may isang rakurak kino na ti PNP nga na-report babayan ti Police Regional Office ti Bangsamoro Autonomous Region Chief Police Brigadier General John Guiguyon nga ti suspect nga nabigbig itinagan nga utin ket napapatay iti deswat nga pursuit operation manipod Pebrero 17 nagpatinggay iti 19 segon ni utin segon iti PNP ket anak ti maysa nga alias fighter nga maysa ka diti suspect iti panagtambang agingga iti detoy ket nga agingga kadagitoy ket saan pay nga natiliw
kinuna ti PNP nga agtultuloy met ti monitoring ken panaki koordinarda kadagiti investigador kadagiti biktima ket kadagiti panaki-koordinar di investigador kadagiti biktima ken ti pamilyada tapno maala ti rakurak dito isek nanti insidente tapno adda ti may pila nga reklamo kriminal. Idi Pebrero 17 tinambang diri saan pay nga nabigbig nga armado a lalaki ti konvoy ni Adjong iti ijay Kalilangan Bukidnon ken napapatay ti upat nga kakadwana. Nabigbig dito nga pimusay nga the Police Staff Sergeant Muhammad Juray Mapanga Adjong agtawin no patapulo Police Corporal Juhani Lawi Sumandar agtawin 30 ket siyam Police Corporal Jalil Ampuan Kusain agtawin no patapulo ken ti driver na nga nabigbig laing dinagan nga kubi gagayem ken kamsata so deti utin nga anak ti maysa kadagiti suspek aggaama pa ket diri agtambangen nga gagayem ken kaabsat napapatay babaen iti biyang digiti pulisya iti nasao nga lugar gapu talimmaban base apo iti report nakipinalto gapu ti kadaytoy composite police team ada hot pursuit operation nanipon napasamak ti panagtambang naging gana apo idi 19 nga saan nga sinardingan ti kapulisan ti operasyon da para iti panakatiliw digitoy. Second pay apo kadeti report nga naggapo ken ni Police General John Guiguyon, ti Regional Director ti Police Regional Office ti Bangsamoro Autonomous Region, wenno BARM gagayem kabsat nang yuswat da iti pursuit operation gagayem kabsat ijay Maging Municipal Police Station manipod 17 aging ganat 19 iti dating bulan nga nangitunda apo iti enkwentro menno panaki-enkwentro ti suspek nga ni alias Utin kadagiti otoridad ni alias Utin ket anak ni alias Fighter nga may isa kadagiti 5 nga masapsapol gapu iti nasao nga panagtambang nakumpiskar iti ikot ni Utin ti Colt MK4 caliber 45 pistol nga dito kargado ti nem nga bala ken may bagbaga iti forensic investigation ti scene of the crime operatives wenno suko nga nang iswat iti scene processing tapno maalat ti ebidensya gagayem kamsat kita nyo apo digiti agbyag iti babaen ti paltog ket batay damit laeng babaen iti paltog. Agtultuloy pa laing ti panagimun-monitor ken panaki kukoordinar ti PNP investigators kaditi biktima tapno maala apo digiti kasaliti mo nang gagayem ken kamsat okay so dijay apo talaga agraira apo ti ambus gagayem adapi diti digiti mapanag-rescue apo ti kaditi natnag nga Cessna plane na naambusda ijay Albay gagayem ken kaabsat so nga nakaamama ka po dito mapaspasamak agraira apo iti panagambus kadagitoy adda iti gobyerno nimbaglaengin saan niya dito kabukbukudan tayo nga lugar iti pakapaspasamakan na po dito nga panagambus gagayem ken kakabsat adda dito naambus apo nga dito mapan rescue team coming ti rescue team gagayem kakabsat kadito natnag nga Cessna plane ijay Albay kakabsat ken gagayem ito may isa kadagiti problema no dalakad digiti soldado natay ti dua soldado nga kadua po ti search and rescue team digiti rescue team para itinapukaw nga Cessna plane di Albay idi paltugan digiti communist terrorist group idi Kalman wenno sa Kalmal aldaw ti Lunes bayat nga aggatgatang da base ti report nga nakalap manipod ti Southern Luzon Command nabigbig digiti natay nga the Private John Paul Adalim ken Private Mark June Esico nga digitoy ket nagsagaba iti tama ti balay ti nagduduma nga paset ti bagida second ken ni Adalim ken ni Esico ket agpada nga kakameng ti 31st Infantry Battalion ti Army ken kadua digiti kameng ti militar tapno mayuswat ti search and rescue operation tinatnag nga Cessna plane adda ti adda ti panangipagarup diri otoridad nga miyembro ti CTG
ti responsable apo iti nasao nga paragtambang. Saigon iti Southern Luzon Command naggatang iti supply nga makan iti duwa nga soldado iti tiendaan ti barangay Kutmon, Kamalig. Iti biglalatan nga digitoy ket mapaltupaltugan babaeng ka iti suspect. Ibilang met ni Major General Adonis Bajao, Commander ti 9th Infantry Spear Division, ti Joint Task Force Bicolandia nga may isa nga desperado nga addang ti CTG, Communist Terrorist Group ti nasao nga paragtambang. Kunapay ni Bajao nga desperadon ti nga terorista grupo gaputawan ti panagsardeng ti operasyon ti Philippine National Police kadagiti bambantay nga pagpapaingan dito nga grupo. Inayon ni Bajao nga maibilang nga parang salungasing iti kalintigan ti tao gaputa agserserbi digiti nga soldado tapnon ti kasta masalbar ti biag ngem pinapatay meten digiti takrot nga kameng dito nga grupo digiti terorista. Kunapay ti Army 9th Infantry Division spokesman Captain German Franco Roldan nga kumapkapsot ti grupo ti NPA ken ti terorista iti deti nga lugar ken deti ket gungundawayan da digiti gundaway tapnon ti kasta tambangen da di soldado nga digitoy ket addapay iti biang ti search and rescue mission. Ayun tama nga naman mapandala nga rod tumulungen gagiyem ken kabsat papatayen da pay laida. Okay, dapay nabati apo nga 2 minutos kasangwanan ti oras tiyong alas 12, agyaman tayo apo ka rin sumaganad ti Blue House Beach Resort. Padaanan nyo apo dito nindaklan nga promo nga yuswat apo ti Blue House Beach Resort dito barangay 37 Kalayab, Lawag City. Panganabakan nyo apo ka rin dadakkel nga pa-premyo. Weekly draws ada 200 pesos ka rin winners ken imported canned goods pakarimaran t-shirts. Adan to pay draw apo iti katingaan deto nga dapat agurure nga dadakkel pa premyo ken kastamet ti grand draw. First prize 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, ken ti third prize 5,000 pesos. Padaanan nyo pa po tinaragsak nga pa-contest kas kumay ti drinking beer, drinking soft drinks, pakirmanan apo ti beach volleyball ken marathon. Dati ket babaen kada Mr. Rex Sibuyat ken ni Mrs. Nancy Buyat ken ti Sibubukid na pamilyada. Mapantayo na po, mangrugin dati nga pa-promo into no Marso 1, Blue House Beach Resort. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan, it is St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Z Flores Street, Lawag City. TMT Construction Company, 48A, Kabungaan North, Lawag City. Maraming salamat, Honorable Telwin Tapawan. Pugadlawin Carvas Aircon Service Center, Idibalin, Tawag Street, Lawag City. Thank you very much, Engineer Nel Jose. Ma'am Elis Tabayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much. Ma'am Esmer Galicinao, Barcelona, Spain. Thank you very much di John Floor Apartment di Barangay 50 Butong dito Ciudad Tilawaga. Babaeng kada Mr. Aurelio Fiesta Jr. ken ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta Manipud, Honolulu, Hawaii. Thank you very much di Cherylyn's Crispy Chicharon iri ground floor ti San Nicolas Public Market. Babaeng kada Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Cherylyn Jacinto Vallador Manipud apo ijay Santa Maria, California, Estados Unidos. Okay. Awanin na po, tinabati pa yung oras tayo dito, yung aldao, para yung programa tayo damdamag ni Berto. Dito po di pagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, ini technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Miyerkules, agyaman kam, tinkay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod tayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagom diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto ang kalikagom tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga
fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially pekunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngamno agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Kakailan na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karikiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. Dak dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni isu ti most common no kaduan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen di panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitan tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket nadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan ta adda makadakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman, anadalus alupot. Ti maudi nga tip, ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo, oray maminsan, pero mamindua, iti may isang atawen, tapno no masirip, ken ma-check up, tay ear, nose, throat specialist yo, tay lapayag tayo, ket no ada tinasken nga madalusan, no nasken nga aramidan na, ket aramidan na daytoy. Ken may kolektar di daytoy, ket saan nyo kuma, ibaybayag, no itantantan, ting kayo pa nagpa-check up, no adaman ti sabali nga malit na natay lapayag yo, panagsakit man daytoy, no panagkapsot ti panagdingnig na, ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no dakdakelmet latay namnama na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas sa nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek.
ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Ti napalabas. Edi may kadwa gundaway papagayam, kablawan da kayo, itinagasat nga malim ti Miyerkules, Pebrero 22. Kuros-kuros nga kunada as Wednesday. May danon ka na kayo, ti sabali pa parang, ti programa tayo tinapalabas, babayan iti ENR Online. Ready di bagayam yun ni Robert De La Cruz, kadwari di Technical Control, ni Maki Paulino Agustin. Tapno da kami ako ti mangidanon, iti maikatlo na gundaway. Ngayon tayo panangibasa, iti surat ni pagayam tayo Jacqueline, weno Jack. Ngayon kasangwanan yan tayo, itultuloy ti panakaibasa ti surat nga nakaipalaunan, tinapalabas iti biyag ken ayat. Ni Jacqueline, agyaman tayo kariti sumaganad. Pagyamanan tayo iti Prexons, weno, ti Blue House Beach Resort, iti Barangay 37, Calao, Luwag City. Padaanan nyo apo ti panangrugi, tinaindaklan nga promo. Awan sa baling aramiden nyo, mapan kayon iti Blue House Beach Resort, iti 37, Calao, Luwag City. Gabot agur uray, iti dadakkel pa premyo. Weekly draws, mga bak kayo kariti Ken Goods imported, nga Ken Goods t-shirts, kinadapay kas nga 200 pesos. Adapay agur uray nga dadakkel nga pa premyo para iti may uswat apo nga mid promo draw. Gagayim kay kamsat ken ti grand draw. Mga bak kayo apo iti 10,000 pesos kas first prize, 7,000 pesos ti second prize ken 5,000 pesos iti third prize. Pakaramanan pa dito sa sabali nga regalo. Babayan kada Mr. Rex Sibuyat ken ni Mrs. Nancy Buyat ken ti Sibubukel pamilyada. Mapantayon, ejay Blue House Beach Resort. Agyaman tayo pa ni Dr. Alan Taylan, it's St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Zay Flores Street, Luwag City. Nadarikrik na inyo apo iti Baguio, ket yung nagpakonsultar ni Doktor, mapan iti Doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much iti Cherylyn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market, pakaramanan dito sa sabali pa nga putahe. Cherylyn's Crispy Chicharon, raman nga dinto kalipatan, papagayam. Babaeng kada Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, manibo di Santa Maria, California, Estados Unidos. Agyaman tayo di TMT Construction Company, manibo daw di 48A Kabungaan, North Luwag City, laod ng laing ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manibod pa nakaplano, aging gana ti may lagpas, di gayat yung apasdek, Serbian na kayo. Ti TMT Construction Company, tinaing kalintigan nga presyo. Babayin dito ken ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcus. Agyaman tayo pa iti June Floor Apartment nga masarakan ti Barangay 50 Butong diti Sudad Tilawag. Babaeng kada Mr. Aurelio Fiesta Jr. ken ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center iti Balintawak Street, Luwag City. Adaan ka rin kakalaing nga aircon technicians tapno ti kasta ornusenda ti problema ti aircon ti lugan. Thank you very much ken ni Ma'am Esmer Galisinao, manigo dita Barcelona, Pagilian ni Espanya, ken ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte.
JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Ada nga rin papagayam ngentay ituloy nga ibasa ti surat nga nakaipalaunan tinapalabas ti biag kinayat ni pagayam tayo Jack wenno Jacqueline. Napatuloy nga rod ti kalikagom ti brudek nga babae wenno agadi kanya. Nga sakbay nga mapan iti balasyo taaw tapno danunen na digiti kakabsat ko ken digiti naganak kanya. Kinagsubli ak iti banay. Nagsubli ak karon iti balay mi kadwak ni Hiner. Gaputan alpas metten ti tulag mi kadigiti naganak ken kuana. Manong Robert Jack mailadawan iti tiriknak. No naragsaka kiti ba nagsubli kiti pagtengan mi wenno saan. Ti pagtengan mi nga napno edi 7 nga kakambalay, 5 nga anak kastameten dagiti agasawa nga naganak kada kami. Dududwa kami arig na iti manangek ngem may katlo ditoy ni Hiner. Makalwa pa nang kita iti aglawlaw. Aglalo lang aruden iti sumreka iti dating kwarto. Iti kwarto nga naparamid babay kada papakin ni mama apara kanya. Sa balimed kada iti kakabsat ko. Ditoy nga kinit-kita ti unek ti kwarto. Ket nagsubli de di ranggas ni papa kanya. Nga ditoy nga inkalot na kasila lamo-lamo. Idita nadagtaan na nga nakanaytisak iti rabii pagayam ko.
Nadlaw ni Hener, ti kinaulimek ko, bayat ti kadami ti kwarto. Apay nga na ulimek ka. San ka ka di nga naragsak na nagsupli ti bukod mo nga pagtengan. Wenno, kay kayat mo kadimit laeng ti agnay di ti balay mi nga sana kastoy ti kapintas na. Balikas na nga medyo imisip. Saan Hener? Naragsakak. Naragsakak gaputak subli ako ni ti balay nga nagtalawak. Agduble ag triple ti ragsak ko gaputak kadigiti agundaway ket kadwakan ayat ko. Amumet nga ayatin kaunay. Sikat ti kakaisuna nga nang litop eti liday nga narikna gaputi sana pan nakaawat ni papay ti kinatao. Ngem malagip pula ang tinapalabas nga isu iti mangduaya kanya tapnon ti kasta sa lukuban nak nila dingit. Maladingitan nak nga mangsubli ka didi nadadangkes nga pasama ti unig deti abalay ti nagbetan ni ken ni papa. No bay kasta awan ti marik na kagura iti amak kit amak tulad ta laeng jak na tunuyan ti kalikagom na nga balinak nga may sa nga nananay wenno pudpud no nga lalaki gapoy di deti narik na imisem ni Hener ket kinunana apay nga itapay nga lagipem di kita itakadipay nga lagipem ti nagpasaram nga tuok wenno pan nakadusa ket addakan niya iti pagarian nga naaramid para ket ka Tsaka mo si kalaeng tinabati nga ragsak ko. Nga madalat ta digiti gundaway nga sa lukuban nak nila dingit gabuti pa nakayadayok ka di kakabsat ko. Kang ronaan na ka digiti naganak kanya Hener. Agyaman nak taadda ka nga nagbalin nga inspirasyon ko. Tanuawan ka. Mabalin nga napanunot ko pa yan na kinitten. Tibiyag ko. Agyaman nak ken ka Hener. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms Blue House mismo akalaya beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kubudar ka na kayo ti Blue House Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort pare reservation tumawag ni cellphone number 0963-000232 Blue House Beach Resort. Mangrugi dito noong Marso 1, tinitakla ng promo nga iuswa ati Blue House Beach Resort. Awan sa bali nga ramidin nyo apo no mapang kayo ag picnic mapan iti Blue House Beach Resort ket amin ti sibubukila grupo maikan iti raffle coupon. Pilapan nyo dito nga raffle coupon ket iti nagyo iti tambiulo ti staff nga marapol iti kada lawas. Dagiti mangabak iti weekly draw ket mangabak da iti cash prices nga 200 pesos pakiramanan ti imported canned goods ken t-shirt. Adan to pay maangay nga draw iti katingaan ti promo ti Blue House Beach Resort nga pangabakan nyo karida kakadakkel apa premyo. Iti grand draw ti first prize ket 10,000 pesos, ti second prize 7,000 pesos, ken ti third prize ket 5,000 pesos. Ken addan tupay maited nga consolation prizes. Mayuswat tupay ti beach volleyball contest, marathon, drinking beer, ken drinking soft drinks. Awan sa bali nga ramiden nyo no saan nyo mapan iti Blue House Beach Resort nga masarakan iti barangay 37 Kalayab, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok
at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal. Dalat ta niliday, saan met nga narimbawan, deta nga liday, tirag sa kamarikriknak. Aglalalo manong Robert kit awan ti reklamo ti kabsat ko, ini panangisang petto ken ni Hener, ini pagtengan me. Nagbalin ni Hener nga kas, lalaki nga mangkitkita ti seguridad. Kang runaan ti amin, ti panakaistimar ti lawlaw ti balay. Tinasameken nga arubayan, gabuto sa anin na maisistimar, gapoy di kaawanin di kiti agnaed. Tidak adung agnaed di sa nga balay. Nagyaman at kinihener gapoy ti nakitak na kinagagit. Awan met ti pamilawa kiti panang subad na iti papay ko keng kuana apamatek. Wen manong Robert. Dito'y nga nagbaliw ti sitwasyon ni Hener. Manong ko. No dati ket anak ti marigrigat. Saan na panangipangas? Itakit kaslag bibiyagi na senyorito. Malaksi di pa nang istimar na iti unek ken ruar ti balay ken numaminsan kitagluto. Naigatangan ka lagiti nangingina nga alahas arwaten ken sabsabali pay. Saan niya napupuutan kabsat nagturong metten ti manangik wenno agadi kanya edi balasoy tao. Ket dituyen nga dududwa kami ken ni Hener iti nasao a pagtaingan. Nagtipon kami kaspudpud no nga agasawa ken ni Hener. Nupay no agpada kami alalaki. Awan kabsat ko ti nagbalin nga problema mi gaputa ti abasto wenno agserbi kada kami. Kinaggapo amin iti balasyo tao. Manipod ka di iti naganak kanyak ken di iti kakabsat ko. Dito'y nga rod nga tikita ti linukatak nga pagmeriendaan wenno empanadaan ket na urnong. Kabsat ko aging gana nga pinagbalin ko daytoyen nga kaslamay sa akarinderya. Idi ta makasapul kami iti nalawlawa a pwesto nga pangyakaran mi iti nasao nga negosyo. Agmalmalemen ti katalik ko, ken isuna pa yan ti mangimaneher, kang runaan na iti panagpaimpanada no kasta nga sumitnget. Nangalamet ten ka iti kakadwana ket tilangin ubrami ken ni Hener, isu ti mang sarsarungkar kadakwada. Nagbalin nga napintas ti taray ti negosyo, manong Robert. Ngamin ket saan nga may pusta ti maganan siya no di ket maurno.
Aging nga dimmakkel kit dimmakkel detoy. Manong Robert. Adadapay nga nang nayon iti ragsak ko iti mamamuak kada mama. Kastamet ten digiti lima kakabsat ko a babae. Ngani kanu papakit. Kasla mauawat na kon when mapakpakawan na kon. Ada kanu digiti gundaway ngano agsasango da ket pagistoryahan da ket agkat katawa metten. Aglalo kanu no istoryaen nati panangigalot nati dua saka ken dua nga ima. Nga salilamo sida lamo-lamo iti katre. Agpagpagaak kanu ti amak. Ken kinunana kanu pay tinaminsan nga jak nakabalinan. Jak nakabalinan na binalbaliwan ti kabsat yo. Day talauna iti magituntun da kanyak ti ragsak Manong Robert. Gamin tigayam panagid na dayuming agama. Ket isu di manglawlawag ti panunot na. Tapno awaten na asyak ket may sa abakla. Manong ko. Tiam mo kidin no sa lukuban na kun ni ragsak. Wen no arakupen na kun ni rago. Nga agnanayon. Ngem saan manong gabutay tinaminsan nga tenga tirabi. Nagkiriring ti teleponok. Tikabsat ko nga inauna. Hello. Hello. Manang. Apay nga nakatawag ka. Balikas ko. Dito'y kabsat niya kasla nagtupak ti si bubuke lalangit kanya. Edistoryaen na nga intaray dati ama kiti ospital kapoy di pan nakaatake. Kalamiis na nga iti di agundaway iti nasyon nga ayanda. Ket mabalin nga isu ng trigger iti pan nakaatake na. Naglagawa. Anya nga rin din ti kasasaan ni Papa. Manang. Adaddan kabsat ko nga. Kasla agkupit ti barukong ko di mangig ko ti sungbat ti manang ko. Awanin ni Papa. Timusayin. Dayta ti sungbat ti kabsat ko ket tinidepnan ti telepono kaputamang badlaw kong kasladinan mayas ngaw pa iti balikas na. Nagikisak ket napabaring kwas ni Hener. Apay Jacqueline, apay nga nagikis ka. Hener, ni Papang ko. Natayon ni Papang ko. Naatake ti balasyo daw. Kasano pa ita ti personal nga idadawat ko ti papakawan kitkuan. Kasano pa ita nga mailawlawag ko ti bagi. Kasano pa ita nga mailawlawag ko ti takder ko seknan ti kastoy kinataok nga ibilang na panakapaay kitkuan. Nagsangsangit ket nagtugtugaw ni Henry ti abay ko nga nangarakop kanya. Kasta ti biyag. Adalaingin ti uman-una. Adda ti maututi. Ngem apay nga indrana nga awan ni ti sibay ko. Apay nga di naginikan ti gundaway tapno makapaglinawag ka nagpakawanag kitkuan. Apay Hener. Apay nga naulpit ti gasat ka na kami nga agama. Nagmanto ti aglawlaw ko Manong Robert gabu di pupusay ti amak nga dayo akit mana. Dito'y nga nagplano digiti kakabsat ko. Adda duwa kadakwada ti kalikagom nga mayawid ti bangkay ni Papa. Ngem digiti tallo pa kay ramanan ni Mama. Ket saan dan niya kalikagom nga may maitabon pay dito'y ti amak. Wen mano, saan dan niya kaya? Kas pa nang ipalawag ni Mama kanya, kastoy digiti balikas na. Tiyak anak ko. Nuyawid tayo ti bangkay ni Papam dita. Sigurado lakit di nga. Rumtab manen digiti istorya.
Ti saan nyo pa nagkasurunan. Ti saan na nga pa nakaawat ti kinatao. Ti nakababalawan na idada kami dita nga panang dangdangran na kin ka. Ti panang sapsapul na kin ka tapno kano'y ti kastakit tuluyan na ka napapatayin. Sigurado nga daytan tumanin ti agari ti panunot ken istorya di ti tao no yawid mi dita. Kay kayat kung masikati umay dito tapno'y matangam ti panakaidulin ti amam. Ken iti kastakit patanawagam iti maudi na gundaway. Tinaulpitunay nga amam ket ka. E magyaman na kanak ko ta saan ka nga nagimulat ti sakit tinakit kay pana. Husto umay deta. Amam ket amam tulad ta. Balikas ti inak, Manong Robert. Banag nga naawatak nga mabali na mga pektar iti pamilya mi. Nurumwar man hindi iti istorya iti nagbetan mi ken ni Papa. Kang runaan na ket nagwaras met nga rudidi. Ti panang wanted wenno panang hanhunting na kanya tapno kano ti kastakit papatayen na. Dagiti saan niya naliklikan niya rimwar nga panang dangdangran na kanya. Panang kamkamat, panang tungtung pa, panang kugtar, panang dandano. Tapnon ti kastakit agbaliwa ket agbalina kanan anay nga lalaki. Manong ko na iproseso nga rod di dokumento, papeles, tapnon ti kasta siyak ti mapandumano ni Di Velasio taaw, ket imatangak ti panakaidulin ti bangkay ti amak. Kasangwanan niya ni schedule da ti panakaitabon ni Papa. Linepas da pa'y nga imuna, dagiti papeles ko tapno sigurado nga makapana, iti lugar nga ayanda. Kasangwanan niya tuloy tayong ibasa dati surat ni pagayam tayo Jack wenno Jacqueline agyaman tayo kadi sumaganad. Agyaman tayo kay ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much iti Cherylyn's Crispy Chicharon iti ground floor ti San Nicolas Public Market babaeng kada Mr. Henry Vallador kay ni Mrs. Cherylyn Jacinto Vallador manipud Santa Maria, California, Estados Unidos. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company nga masarakan ti 48A Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School, babaeng ni Honorable Telvin Tapawan. Pagyamanan tayo pa iti Pugad Lawin Carvas Aircon Service Center nga masarakan ti Balintawak Street, Lawag City, babaeng ni Engineer Neil Jose. Ti John Floor Apartment ti Barangay 50 Butong ti Siyudad ti Lawag, babaeng ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. ken ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta, manipud Honolulu, Hawaii. Thank you very much ken ni Ma'am Esmer Galisinao, manipud iti Barcelona, Spain. Ken ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, San Roque, Bacara, Ilocos Norte. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipud ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months
no ka Mang Robert. Mm. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. Mm. DJ makita di filter dryer na, no narugitan, masukatan tatlong kas tama preventaran, DJ pinaka-perdi DJ, compressor no ka Mang Robert, naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso ko na Mang Robert. No tao ko may isut puso, isut agi pump ti blood, nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor, iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapong kasta, ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na Mang Robert. Kaya barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, kaya takil tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Sakbay ti panagluwas ko nga napan ni J. Balasyo taaw tapno atendarak pagayam ko ti panakaidulin ti bangkay ti amak. Binilin ko ti katalik ko iti restaurant nga awan ti rumwara kwarta. Oray ni Hener ket pinawilak nga mangalay di kwarta. Nagsakbayak kabsat. Ngem ket di inbatik ti ATM card ko ken ni Hener. Ngano adda ti pagkasapulan na iti kwarta ket mabalin na iti mangirwar. Gaputa, amo na met ti pin number. Nagpinakada kami iti ayayatek ket binilbilin ko nga tagibinen na ti balay. Ngamin niyang angaw na nga amangan tadda ti panagamak wenno panagbuteng na. Inyangaw kumet nga saan ka mabuteng gaputa inawat da kan kas ka pamilya. Amok nga awan ti aramiden ni papa nga dakes ket ka. Gaputa, no kasano ti panangawat di kakabsat ko ken ti inakit ka. Kastamit siguro ti panangawat na kay ka. Gaputa, may bagbagadamit nga napakawan na kon nga, nakapaayan na. Tagabilan ko mati balay. Noan niya digit ited mo nga abasto ka digit naganak ken ka ket sibugo kay la familia. Agtutuloy deta. Taglagi pa magsubliak. Agsubliak ket ituloy tanto man iti ayan ta. Ay ayating kaunahin eh. Sapay kumatapang namnamaakmet ti kinaputnong kanya. Imisem ni Hener ket inyarasaas na iti I love you very much, Jacqueline. Nagyaman na. Dita kabsat nga nagluwasak nga ruden nga mapaniti Manila tapno mapanak iti airport nga sadya iti paglugana kunti eroplano tapno mapanak iti Balasyo taaw Manong Romel. Makalawas sakbay wenno kalpasan ti dadating ko iti Balasyo taaw. Naiset ti punpon wenno pan nakaidulin ti bangkay ni papa Manong Romel. Kadi dita viewing day day dilaeng ti umuna nga pan nakakita kiti nakakideme na bangkay ti ama. Jak na pengdan ti naglulwa. Wen dandani siguro upat wenno 5 oras nga nagtakdera kiti abay ti bangkay nga nagararubos dagiti luak. Awan sa baling intan tanamitim wenno dinit kinitkit daw ko iti bangkay ti ama. Ipamakawan na kanya. Wen mano linawlaw dak digiti 5 kakabsat ko pakairamanan ti inak. Inararakop dak. Inararakop dak ket maysa-maysa mangibaga kadakpuada nga napakawan na kun ti ama. Gaputa, makais-isem nga kaskunada. Kanagkat-katawan no malagip dak ket pagsasalitaan dak. Dito'y ngayon papas ko tiladingit ko. Wen man agpaysuman niya duriti panangdangdangran kanyak ti ama. Ngem pulos nga saan nga nagari ti kaungan ti puso ken riknak iti gura.
Aginggay di panungpalan, Manong Robert, sana nagsartay ti panagarubos dagiti ba. Ken iti kaungan ti panunot ken rigna. Ti dadawat ko iti na impapuswan nga pakawan, wenno pangmakawan, manipod ken ni papan. Nalpas ti pan nakaidulin ti bangkay ni Papa ngem sandap ngin sigida pinalubusan di kakapsat ko pakairamanan ni Mama. Danda ni inaldaw nga ipaspasyar da kami nga gina. Pakairamanan di iti timmao din iti balasoy tao nga kaanakak. Kada iti talo kakapsat ko nga nagasawa. Wenno naalab da pa yun di iti asawa da kinasaw nga dumaan. Opat kami nga kabalay di iti dua babalasang nga manangek ken ni Mama. Kay kunakon Manong Robert, pasyar dito'y, pasyar dita. Anyan nga ragsak ta tinaunday panawen niya pa nagsisinami nga lima kakapsat, pakaramanan ni Mama. Ket agtitipon kami manen. Naayayo ak kiti, trato di kakapsat ko kanyak no pay, may saa ka bakla. Nga siyak tinangitunday di nakapaayan ti amami. Kasla saan nga nagbaliw ti pamatig da kanyak. Agingga nga insingasing ni Mama nga palabsek tinem abulan niya kaadak irisidum da gaputa deta ti palubos ti linting iti may nga turista. Dito'y nga saan ko meta mabali na pagkitkidan ngem mamimis ko unay ti kaayanayat ko nga ni Hiner ngano da dumakit dinakmasumbatan iti panagtawag ko kay kuana. Ngem kunana nga detiruar tagis istimar iti arubayan. Tunggal rumwar kami nga mapan kada iti shopping center wenno paggatangan. Adda tagatangik nga para ken ni Hiner. T-shirt, pantalon, sapatos, ken sabsabali pay. Adumet di bilin na kanyak tunggal agsarita kami ti telepono. Ket ditoy nga durumwar kami tumanen. Kidawek tumanen kariti kakapsat ko wenno ni Mama nga igatangan day suna. Awan met di pa nagkitkit da. Tay kunakon Manong Robert kasla inawat dan niya pudpudno nga kayong ken manugang ni Hiner nga kaya nayat ko. Banag nga nakaragrag sa kakunay kapsat da. Naganon ti aldaw nga panagsublik dito pagilyantay nga Pilipinas, Manong Robert. Agarup 5 abulan ko idin, no diket na kurkurang itinak pa ng lagip. Saan kong impakpakaam mo ken ni Hiner, edi panagsublik dito pagilyantay o. Wen kabsat, kayat ko nga sorpresaen ti kaya nayat ko. Ngayon na minsan niya itatawag na kanya, kastoy di balikas na. No agawid ka, ket saan mga liplipatan di bilin ko masapul nga da amin. When nagatang amin idan, pinagatang ko idakin ni Mama, pakairamanan di kakabsat ko. Ket nakaragrag sakak Hiner. Ngamin ket awan niya pulos ti panagtukyad da nga manggatang iti kayat ko apagatang nga paraken ka. Adamit ginatang ko nga, naggapoy ti kwartak gaputa. Adamit di kakabagyan ken gagayim ko nga ng pasarabo kanya. So dati nangalaak iti pinanggatang ko. Kumusta gayam ti negosyo? Kinunak. Okay met, ngem saan ako na nga makapkapan at agbantayak met dito'y balayo. Agdalos, siyak ti agluto, kinami-namin pati aglaba, siyak pa yan. Orit at damit ti washing machine, saan mga problema ti panaglaba. Dagi di naganakkin ka, mapmapang ka kadimit lang, ititid mo kadimit laeng ti, na ito din nga bastuda, agkapo ka data. Wen, agyam aman daw unay kin ka. Sige. Sige nga rukit ni, agluto akpay ti kanek. Kinunana nga kasla agdardaras.
Masansan niya kasta bayat ti kaadda kiti balasyo tao. Kasla agdardaras no agsarsarita kami. Nabayagen ti 5 minuto sa panagsarita mi, Manong Robert. Agingga nga nadanon nga ron ti panagluwas ko, nga umay di ta pagilya na Pilipinas. Kas kinunak sa angkong impakpakaamukin ni Hiner, gaputa kayat ko asurpresaen, Manong Robert. Irigaadda kiti Manila, nagtarusa kiti maysa nga hotel. Ngamin kayat ko pa iti aggatang kadigsab sa bali pa nga ipasarabok ken ni Hiner, Manong Robert. Aglalo di iti pagbugusto na nga banbanag. Nagtarusak nga rot iti maysa nga hotel. Irigaadda kiti hotel, jak ni namnama tumawag ni Hiner. Dito'y nga nagdrama ak. Emo na nga saludsud na ket no kaano nga agsupli ak iti Pilipinas. Saan da pa nga natinong no kaano iti panagsublik dita. Ngamin ket gawid nak ni mama. Gawid nak iti 5 kakabsat ko. Digiti kaan na ket maayo damit kanyak kaputa nurumwar kami ket ururnusik ti buok da. Make up akiday so nga paborito dakme. So nga pa ammo. Agan anos ka pa'y laeng. Apay marigatang kaunay na yan ti panagmaymaysa no kailiw na kadi unayen. Kinunak nga inya nga di na ammo nga da ako niti Manila, Manong Robert. Ay, saan nagkit di? Kahit kulaing ita nga masigurado, saan na ka mabanno? Awang may tubrak, timet lagluto, kinagtalus. O sige nga rod. No agawid ka, pakaamuan na ka, makalawas sakbay ti panagawid mo. Sige. Agan-anad ka dita, kinunak. Kalpasan de di nga pa nagsarita mi rimwara ket napanak iti maysa nga mall. Naggatgatang akmanen kadig di parakit ay ayatek nga ni Hiner, Manong Robert. Plano nga pa ng sorpresa kin ni Hiner saan na ka naglugan iti pampasahero a bus, Manong Robert. Nangarkilaak iti maysa nga van kapag luganak. Ngamin no agluganak iti bus ket sigurado nga madakamat ko ni Hiner nga may mangsabat kanya. Aglalo ket adu digiti bagahek iti dedi nga bundaon. Ngamin nageksesak iti airplane wenno eroplano nga nagluganak ket nagbayad. Anyan nga ragsak ko idagrubwaten tinarkilak nga van nga mangitulod kanyak. Dita, probinsya tayo nga Ilocos Norte. Inyuf ko ti cellphone ko iti daydi ang undaway tamangan ta tumawag ni Hiner. Alas 6 iti rabii idagrubwat kami. Manipod iti Makati City, Manong Robert. Napaspas ti nagluganak kas kapaspas. Ti panagbalagubog ti barukong ko gapo kini iliw. Kapsat ko. Pasado alas 4 idi makagteng kami ti sango ti balay. Nasipnget. Awan silaw. Maaran laeng ti main door babaen iti street light. Ngadda iti igid ti kalsada. Ditoy nga idi maidep ti driver ti makina ti lugan dimsaagak nga insigida. Nagtugtugak idiri daw. Wen mano. Namin adu nga daras nga nagtugtugak gaputa. Awan ti umay mangilukat. Ngem nagari ti panunot ko nga siguro ket naimas ti turog ti ayatek nga ni Hiner, Manong Robert. Agingga nga
na ilukat met laeng tiri daw kabsat. Ket ditoy nga naibaskag ni Hiner. Ti agmimiray pay laeng nga Hiner. Inarakop ko da itoy. Kaya di ta maarakop ko kin nagkak ti dua pingping na. O aping nga kasta ti. Itsuram. Brief laeng ka na dumet di boxer shorts mo kin si uuyos ka pa eh. Ada ka di kadwam. Kinuna na kanyak nga kasla. Di na amuno anya digiti sumarno abalikas na. Ada driver kaya nadakadwa na tinarkilak nga van. Ngaming kita do ti kargak. Ibababadan digiti kargak. Kinuna kidi nadlaw ko nga adda tinagkiraa di ti kwarto kiti ngato. Apay. Anya di jay? Kinuna. Ay. Awan, mga nupusa. Kinunak. Nga magsidsid dawak no apay nga kasla di makaibna tirik na. Ken kasla awan ti atensyon ni Hiner kanya, Manong Robert. Dito'y nga nagatapak nga da sa bali nga mapaspasama kiti uneg ti balay. Imuli kabsat ket dito'y nga inlukat ko ti ridaw ti kwarto. Kabsat ko anya na pan nakasiddaaw ko idi. Maibaskag ti maysa nga babae nga nakabikini iti mismo akatremi ken ni Hiner. Awan nang kay ti bainan niya ti kadam dito'y. Kinunak nga ginamatak digiti buok na. Dito'y nga inpan ko iti ruar agikikis ti babae. Ket idi kabsat ta mapaluspusak nagtaray nga bimaba. Kamatik ko maidi iti agdan ngem sinabat nak ni Hiner. Nagdiretso ka nagsubli ti kwarto ket tinalak ti mukok. Ngay batbatik iti uneg ti kwarto. Dito'y kabsat nga saan ko nga napakadaan nga ni Hiner tinang sabat kanya. Pilite kedi ti rumukwas ti panangigawid na kanya kidadda kami iti ngato ti agdan. Gaputa kayat ko nga kamaten ti babae tapno papatayek. Napaluspusan na kabigla ni Hiner ket ditoy nga naidarosudusak iti agdan. Agarup walo apangal ti agdan mi. Manipo iti baba aging iti ngato ket nagkaruskusa. Nagasat manong ko ta saan niya na ibagkong tiggem ko nga immo ko iti di nga panakatnag ko. Ngem ti mama ti patong ko iti landing ako nada wenno paglandingan iti agdan. Ket dita nga naawan ti puot ko, Manong Robert. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Suba Road paset ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag asilig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Sabali nga natandaanak, no diday di naudi nga pan nakaibaltog ko iti landing ti agdan, Manong Robert. Idi ta makapuutak, inwaras ko di pa nagkita. Sana ka nagkamaliad daki di ospital. Imo na nakita ti ina ni Hiner. Dito'y nga makalulwa amang kitkita kanya. Nakalwa akmet gapo iti nariknak nga patek ko iti ina ni Hiner. Ngem saan naksamit nga patek ni Hiner, Manong Robert.
sa nino ti ayan ni Hiner. Imo na nga sa lutsud ko. Imbes nga sungbatan na ti ina ni Hiner, adaddan niya nagsangit niya kasla aklan may sa abangkay ngayon na dungawan. Ngem daytoy ti maawatak nga balikas na iti baet isangit na nga dumaw-dawat iti pagmakawan. Jacqueline, anak ko, pakawanan ko ka ni Hiner. Awan di ang mumi ka di tinararamid na bayad ti kada mi di balas yung tao. No may di balay kiti bagbagami met nga. Saan na ka nga paspasaktan gabuta? Patpat gimunay. Agkarkarimen. Tsaka mo nga do sa baling ang babae ti biyag na malaksikit ka. Tsaka mo anak ko. Pakawanin na kami no nagliway kami kani Hiner. Nakaluwaak manong Robert sa dinungarutin di ayan na. Idi maipan na ka dito yung ospital. May di balay kit pinagbati na ti babae. Pinusgan na ka mang bantay ken ka kit nagpakada. Sumurot ka no ti babae ti Manila. Taga Manila ti babae ken naamuna ti may sa pagraragsakan. Awan din na bali na kanak ko kaputa. Isumit din ti kinayan na. Adaddan niya kasla, mabingat ti barukong ko. Kasla maukriyat ti aking kaniged depasit ti barukong ko ket rumwar ti pusok nga agdardara. Rumwar ti pusok nga aglulwa, manong Robert. Pagtian ti apo sa anak ko na nga napakarwan. Gapulaing siguro kano'y ti bannog ken kastamet ten ti biglang pan nakaitupak ko iti landing wenno pagpatinggaan ti agnan ket isu nga naawanan iti puot. Nairwara kiti ospital ket nagawid kiti balaymi. Agmay sa akon manong Robert. Wen kabsat. Pinanawan na kun ti lalaki nga inayat ko. Ti lalaki nga nangibukbukak ti amin ko. Ti lalaki nga nangipaniknikak nga siyakit may sa nga alanganin wenno bakla. Inpatig ko ti kastaunay. Ngem, ide apagdarikmat. Innak insukat. Manong Robert. Itakapsat ko, kapudag may sakon, kalikagom tigiti kakapsat ko, pakairamanan ni mama. Nga mapanak mette ni Jibal Lasyo taaw, taramiden da kano ti amin na kabalinan da tap na matulungan dakit, makastrekak mette ti trabaho. Ngamin patingting ko nga saan, ken dituyak latan. Impagunam-gunam ko pa'y kadakwada nga saan da kapag danagan, kaputa, naawat kun ti amin. No naawat ni papa ti pan nakapaay na, ngagbali na kamay sa alalaki kas kinarkali kaguman wenno tarigagay na. Apeket din manong Robert nga jak maawat, ti panangisukat ni Hiner kanyak, iripudpud no nga babae. Nakapagdesisyon nga ruden di kakabsat ko manong iti sumaruno atawen. Agawid tun ni mama, ket dito iton nga agneed iti sidong ko. Ket pagbakbakasyonan da kam to kanulatan, dagiti 5 ang kakabsat ko. Dito'y nga ruden manong Robert nga rikipak, dito'y surat nga nangipalaunak, tinapait ang napalabas ko. Sapay kumata na ikari nga may basa iti dito'y nga programa. Agyaman ako na iken ka, to'y pagayam mo, Jacqueline. Pagayam ko Jacqueline, just agngina mayat iti panipatulod mo iti dito nga surat mo iti programa tayo tinapalabas. Gusto na iti takder mo. No naawat ni papam, ti pan nakapaay na nga agbalin ka nga lalaki nga mangitakder, iti apelyedo, wenno kinalalaki iti pamilya, apikit din nga di mo maawat, ngayon sukat na kanihiner. Adupay di iti dumting nga ayat. No paisan mo nga nailanad, dito'y no manuntitawin mo, ngem kasla pa nagkitak, no awatek diti surat mo, mabit tinamintalo ba daras nga nakpanangibasa, ket kaslaawan ti plano mon nga sumarak
iti sukat ni Hener. Nupay kasta kablaawan ka. Kablaawan ka iti kinatured, kinatibker mo nga ng sango ka iti panubok iti biyag, iti napalabas mo. Sapay kumata, agbalinen nga naragsak iti agnanayon, aglalon no, kadwamton ni mamang mo, iti uneg ti balayo. Ulitek ti agyaman ken ka, iti panagsurat mo iti programa tayo, ti napalabas. Dito nga rin papagayam nga pumakada kami di programa tayo tinapalabas dahil di pagayam yun ni Robert De La Cruz. Ini technical control ni Maki Paulino Agustin. Iba timin tinatali na ay nga malem ti Miyerkules yu amin. Agyaman kam tingkay panagbuya. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasok ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpwar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.